Onje, onje, lang, lang, laris manis, laris manis. Silakan, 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 Ibu. Oh, unji. Oh, unji 15.000 sekilo. Jangan, segau ngambil auto. Ya, janganlah. Ah, nang dia kasihan lah, hitam kalau badan ni. 17.000 lah. Boleh ya? Boleh ya? Kilo aja ya. Oi, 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 oi. Woi, lemak lah beli ni tadi. Woi, kau, kau. Bang, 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 boleh pada kunjung ni. Woi, kau, kau, kau. Woi, lemak. Itulah mengaku anak kumpulan jamu pun itu, cong, kata gitu. Kamu pakai jamu, dia pun baru sekali. Lanjut nak, apa? Pakai apa? Kilo, eh?